Mai ngā taringa o ngā whare taonga ki ngā pukapuka mā ngā tamariki. Ko te Toi Māori mā ngā tamariki he pukapuka e whakatauira ana ki taua reanga ngā āhuatanga e pārekareka ai te ako i ngā momo taonga Māori. He mōhiotanga i hua i wētahi o ngā tino kaiwhakaemi taonga nō Te Papa Tongarewa. Kei a Pere Wīhongi ngā kōrero. Nō tōna orokohanga mai, he ngākau nui ki ngā taonga Māori kē. He ngākau nui ahau mō te kaupapa o ngā taonga. He ngākau nui ki te whakahirahira te mahi ātaahua o ō tātou tīpuna. Ināianei, kua tāngia tērā ngākau nui ki runga pukapuka, hāngai katoa ana ki ngā taonga Māori, heoi ko tōna aronga, ko ngā tamariki kē. What I wanted to do with this book was actually bring it into the schools, Māori art back into the schools, but also um, uh, making it a quality book. Just wanted to make it easier for the teachers and also parents at home and everything to carry on making Māori art um, and making it enjoyable. Ā, ko te hua tonu tēnei a Julie Noanoa rāua ko Norm Heke. When people come together, like Norm and Julie, I think they've made something really special. He pukapuka rautaki mō te hanga taonga Māori, otirā ngā whakamāramatanga katoa o aua taonga tonu. Tōku hoa rangatira ko Norm Heke i tā ngā pikitia katoa o te pukapuka. With her educational background and her knowledge and how what is needed um, has actually succeeded in this extremely well. I just went along on the journey as a photographer. Heoi, ko tērā ka tino whai hua, ko ngā taonga Māori, otirā, ngā tamariki pānui i te taonga nei. It is going to be a sort of a household book that everyone's going to have um, and enjoy, and it's going to be around for many years to come. Ināianei, kei ngā pae hoko te rauemi nei o ngā toa hoko pukapuka o te motu. Piriwihongi, Te Karere.